Gedress Tumusiime, Mukakiitwa naagira ngu omutabani atwire naaragaanisa ku arikwija kwita ishe yaaba atamuhaire eitaka kandi arikuza kumwita amushangire omu musiri gw'ebicoori ahingire nikwo kumuteera efuka y'omu mutwe hamwe n'okumutematema. Nyowe omu kwija omwana ogu naamureebaho aha mwebazo yaagyenda yaagambira muka ishento ati nyowe taata anyimire ekibanja mbwenu hati Nyowe taata ninza kumukora ekikyamo ekibanza akibure nanye nkibure. Nyowe nsibire nintwara bakubara abantu ba kompyuta kuza nka shaaha mwenda aho banyeta bangambira ngu mukuru wangye gwakukye yaafa. Ekyamani bashanga bamutemire nka bamutemire omu musiri. Ku bamwitsire twahurira kubi munonga ekyaro kyona kyarugayo kyayirukangirira twashusha ngu omuntu afiire. Hati ku twahika twateera poriisi eije kukora eki etuyambe. Orikuteekateekwaho bwanyima y'okwita ishe ajwairemu emyenda ei abaire ajwaire nikwo kujwara endiijo, akatoroka akaha ogu atibambwine kwonka ei abaire ajwaire emwebire haihi n'ahu aitiire ishe. Naasirimuka, naasirimukira aho omu bucoori nza kureeba nti ndeeba omuzeeyi abyamire ekipanga kiri nk'aha n'akasooda aku yaabaire aine ndeeba ahaifo hariho efuka ibiri hati nyowe ku naabireebire baso. Ndeeba anyaamire ati weena kuza kureeba ndeeba eshohera zirikureetwa hanu nikwo kugaruka enyima ninyiruka ninza kuteera enduuru. Onu omusaija James Rutoroki abaire ataine musango gwona, abaire musaija mulimi kandi musuubuzi aine akaduuka karimu sente. Abaire natunga na sente za sejezi, musaija mukuru. Mbwenu sente za sejezi za gavumenti ekora ki egaba. Gideon Byaboona, mukuru w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Hapuyo naagira ngu ogu n'omuntu wa kabiri arikwitwa omu kyanga eki omu bwire bw'esaabiiti emwe. Ninjumirira abantu abarikukozesa ebitokooza bwongo ahabw'okuba omuntu rwine omutima atakukozesa bitokooza bwongo tagenda kutemura abantu ataine kigyendererwa. Omushaho kuruga Kyegegwa General Hospital aizire yakyebera omurambo kandi abanyabuzaare baikirizibwa kuziika omuntu waabo. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa.